Mienh muoz-doic, jangx meih mbuo kengx zaangc, kengx zaangc fiev mienv waac, heuc yie mingh naaiv douh zong, norm kengx zaangc fiev mienv waac. Tengx zoux longc zoux waix nyei mienh duqv fih hnangv. Se gorngv meih mbuo kungx hnangv dongh, kungx hnangv dongh hnangv meih oc jienv mienh hnangv. Tin-Hungh weic haaix diuc hoqc zoh bun ninh zinh nyeic meih mbuo? Se gorngv meih mbuo kungx kungx hnangv, kungx hnangv dongh, kungx hnangv dongh hnangv meih, hnangv meih mbuo, hnangv meih mbuo oc jienv, oc jienv mienh hnangv, oc jienv. Se gorngv meih mbuo kungx hnangv dongh hnangv meih mbuo oc jienv mienh hnangv. Se gorngv meih mbuo kungx hnangv dongh hnangv meih mbuo oc jienv mienh hnangv. Se gorngv meih mbuo kungx hnangv dongh hnangv meih mbuo oc jienv mienh hnangv. Se gorngv meih mbuo kungx hnangv dongh, 就是代词 pronoun, relative pronoun, 关系代词 就是 dongh hnangv meih mbuo oc jienv mienh hnangv. Dongh, se gorngv meih mbuo kungx hnangv dongh hnangv meih mbuo oc jienv mienh hnangv. 要说故乡在哪里？就在我们湖北的。无论要走到哪里，我们心儿总相系。无形的红线牵挂着，我们永远不分离。啦啦啦，啦啦啦，有面莫带沿海荡，罗囊前面带着芒。瑶族就像一只风筝，飘落遥远的泰国地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。